Une avalanche de grosse ampleur, hein, puisque faisait à peu près 800 mètres de dénivelé sur 500 mètres de large, avec une cassure moyenne d'1 mètre d'épaisseur de neige et par endroits plus de 2 mètres d'épaisseur. Normalement, au-delà du quart d'heure, les chances de survie sont faibles. C'est vraiment miraculeux. Alors après, pourquoi il a survécu là-dessous? Bon, il a eu cette chance aussi d'être enseveli sous une épaisseur pas très grosse, puisqu'on l'a retrouvé à environ 40 cm de profondeur. Donc un peu d'air qui circule là-dedans, probablement une poche d'air qui a dû se former autour de lui, probablement.